Oi, ih hnoi mbuo lomh nzoih duqv buangh taux muoz-doic cien-ceqv mbuo mangc naaiv mienh Nam deic-bung naaiv, ninh mbuo gorngv taux maaih nor dorngx naaiv mienh Nam deic-bung maaih wuov ga'naaiv meih phát điện gorngv meih motor meih mbuo maaih deix yiem nyic kuv mienh mbaangv maaih deix maiv gaengh duqv buatc naaiv yie ziux deix fangx faaux naaiv bun mbuo buatc naaiv se diu yiem naaiv mienh Nam deic. Cao su naaiv oc muoz-doic. Wuov daaih mbuo mingh dangh taux ndouh meix nongc naaiv. Ov, diu ziangh longx gauh. Naaiv diuh naaiv gorngv cao su ndiangx naaiv nor. Naaiv ih hnoi lungh mbuo zorqv nzuqc gaux naaiv, gaux naaiv ninh gaux cuotv zung daaih mbuo maaic zung orqc. Mv diuh naaiv gorngv houc ngà ba naaiv, maaih diuh cuotv gorngv houc nzuonx, cuotv hei, mv diuh bieqc ndeic. Maengx wuov maaih norm liuh wuov, mbuo mangc norm meix motor ninh ziangh naaiv nor naaiv. Nor naaiv se gorngv naaiv meix motor orqc, meix motor phát điện naaiv mienh muoz-doic aqv. Zingh mbuo mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih duqv mangc naaiv. Domh motor naaiv gorngv taux 30 jaan nyei điện. Nor ndouh meix nyiemc. Naaiv nqaa faqv faix nyei, naaiv ninh faaux điện 100 kilovolt naaiv. Zinh jienv diuh dorngx naaiv, mbuo mangc taux ninh nyei wuom-kuotv yie haic orqc. Mbuo lorz mangc gaax ninh nyei wuom-kuotv. Zinh jienv diuh nzei mbuo mangc gaax ninh mienh Nam nyei wuom-kuotv, la'buo wuom-kuotv naaiv haaix ziangh. Taux gorngv taux mienh Nam zoux nyanc kouv ndongc haaix. Mbuo mangc gaax ninh nyei diuh wuom-kuotv yie haic nor dorngx. Mbuo jimc se nzei wuov. Naaiv liuz dangh lorngx buatc wuov mienh muoz-doic. Diuh nzei, naaiv zimh jienv diuh nzei mingh, mingh cuotv naaiv aqv. Naaiv, diuh nzei naaiv mingh. Lorz gaengh buatc wuov mienh muoz-doic. Nzei yiem naaiv, njiec naaiv, cuotv naaiv luonx, cuotv naaiv. Mangc jienv nzei naaiv nor. Mienh Nam nyei deic-bung zoux nyanc kouv, gorngv taux wuom-kuotv nzei yaac haiz, wuom-kuotv la'buo mbom, la'kuan wuom-kuotv. Maaih deix nyei duqv buatc nziengx kuan fai haaix nyungc. O, naaiv zimh jienv mingh go oc. Gorngv fih lomc nyei oc. O, taux naaiv aqv, taux lamh taux wuom-kuotv aqv. O. Naaiv oc, buatc aqv, buatc naaiv mienh muoz-doic. Yiem kuv nyic mbaaux mbuo mv gaengh buatc bieqc mienh Nam zoux nyanc kouv ndongc haaix naaiv. Wuom-kuotv oc naaiv. Naaiv lorz bungx diuh ga'naaiv nzuih bieqc naaiv norm kuotv naaiv. Bungx nor ga'naaiv mbom faqv faix lomh buix jaang hnangv. Bungx njiec ga'ndiev, wuov bungx naaiv nongc meix nongc phát điện, mbom duqv wuom faaux fun diou fun gaax. Naaiv, mbuo lomh nzoih zimh jienv mangc gaax lorz nyei wuom cuotv ndongc haaix hlo. Mangc jienv diuh nqoi mingh. Naaiv lorz kuan aqv, wuom-kuotv naaiv lorz kuan ndo taux 170, taux 157, kuan diuh lomh wuov zaux jaang hlo. Kuan diuh norm kuotv lomh laic lorz deic-bung njiec. Kuan aac, kuan njiec ga'ndiev ndiev ndo nyei. Haaix zanc maaih wuom-maengc ninh mbuo duqv nyei aqv. Se gorngv ninh mbuo hnangv mienh mbaaux jaax wuom maiv kouv loz. Jaax wuom maiv, mv kouv ba'ziex lorqc se ngaaic nyei doic naaiv. Naaiv gauh kouv wuom. Naaiv gaax ninh nyei diuh nziengx kuan nyei wuom maiv cuotv ndongc haaix. Ninh fun jienv faaux naaiv. O, mv deix naaiv mienh Nam deic-bung loz zuangx diu naaiv kouv oc naaiv. Norm faaux zuangx ziangh i hnyangx ndongc naaiv. Naaiv se nor, ninh mbuo se norm mbeix naaiv, jangx norm wuom kotv wuov, ninh mbuo bungx wuom bieqc naaiv oc naaiv. Bungx wuom bieqc naaiv naaiv. Mbuo lomh nzoih faaux mangc ga'ngaaic. Naaiv mbeix, ziangh mbeix wuom naaiv oc, naaiv bungx njiec naaiv. Ninh mbuo zorqv daaih deix diu oc. Bungx njiec naaiv deix diu naaiv ninh maaih norm domh mbeix hnangv haaix naaiv. Nor, nor maiv gorngv jangv 20 nziqv jangv. Naaiv se gorngv mbuo zuqc daaih guai daaih ninh buatc ninh ziux fangx daaih ninh buatc naaiv horc naaiv mingh go maaiz 27 jangv fei bung oc. Yietc bung ndaauv naaiv 27 oc. Ninh mbuo bungx njiec nor liuz, ninh mbuo aengx zorqv norm meix gorngv meix gu lae naaiv. Nor naaiv gorngv meix gu lae. Nor naaiv meix gu lae, ninh mbuo aengx zorqv nor ga'naaiv naaiv sorqv wuom bungx cuotv funv diu naaiv. Nor naaiv se zeiz, naaiv se maaih nor naaiv. Naaiv lorz zorng ziangx aqv. Yietv ndaanx mbaix njopv wuom caux mingh duqv 2 cây số mienh muoz yiem nyeic mbaang mbuo hiuv. Mbuo mangc deix naaiv da'nyeic nzunc yie aengx ziux deix bun mbuo mangc. Naaiv ninh mbuo bungx norm domh mbeix naaiv ninh mbuo se domh mbeix naaiv ninh mbuo bungx diuh woic gan ga'ndiev daaih. Daaih liuz jaax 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 jienv bieqc naaiv, bieqc naaiv, bieqc nor. Nor naaiv gorngv hoc gaeng guatc naaiv, gaeng guatc naaiv ndeic. Yietv ndaanx maiv njoux ninh guinh nor, ga'naaiv guinh lorz ninh funv wuom cuotv naaiv. Hnangv naaiv ziux taux naaiv da'nyeic nzunc mbuo duqv buangh doic yiem naaiv YouTube oc.